Aku pikir ini adalah akhir dari kisah cintaku, tapi ternyata ini baru permulaan dari penderitaanku. Suaminya mulai pulang larut, dan senyumnya yang dulu hangat kini terasa dingin dan jauh. Hingga suatu hari hatiku hancur lebur melihatnya tertawa bahagia bersama yang lain. Di bawah hujan, aku memutuskan untuk bangkit dan menemukan kembali diriku sendiri. Dengan tangan kananku, aku menciptakan masa depanku sendiri. Setiap jahitan adalah langkah menuju kebebasan. Kekuatan sejati bukanlah tentang membalas dendam, tapi tentang bangkit dan menemukan kedamaian di dalam diri sendiri.